So hello friends, ngok Debaso YouTube channel sopé arleko dang appíng réngam ngo kumríksudungku. Odokké réngama, ngo silo sé video sé émpila bonai duje ngokké, sé ek hopta araso, sé hopta araso ngokké okai rap song ektangko lenyé, ngo Debaso YouTube channel do ngokké édém upload ye rap song dém. Odokké rap song dém aminém hol ngokké Asin Agom émtak, Asin Agom émna ngo rap song dém ngo Debaso channel do ngo releasing yela ngo non kolopé léngkannam ngo bibostang kuyé. Odokké guys, ngolukké silo kapé ida ko mane podong jipuri sula ngolu silo video ektangko shooting ka, short video ektangko. Odok aminé hol ngolukké, édé short video aminé hol Sabuk émtak. Odokké Sabuk do, comedian sin nolu payé, odokké língné sondon mane bepar monamko kabegé, odokké odok mane akkem ngo to be continue pé billé ngo mane solitilu édé part 1, part 2 pé. Odokké édé part 1, part 2 pé solinam dé hol édé ngolukké video dém ngolu. Aíké sé okai so aík channel so upload mayé. Ngolu Jonai Roaster mé biyé. So Jonai Roaster mé bigela. Jonai Roaster mé édé video dém bigela ngolu bíkkolo upload líkyé. Odokké bíkkolo upload líkyela, odokké bí mane solaiyé bopé édé oka video dém. Solaiyé bopé mane bí channel lo upload yela bí okayé bopé. Upload la loyé bopé. Odokké channel dém nolu bík channel dém jodi séko séko subscribe maraji, subscribe bila lolangka, édé ngoluk Sabuk film dém lomnana kala dopé. Odokké ngo odokké rap song Asin Agom édém nolu sé hopta arang so tatbegébong. Émpila odok légang ngok channel sém subscribe la lete, odokké ngok channel so appíng vlogs lo appíng mé payé video, short video. To odok légang sin nolu enjoy nam légang, mane ki nolu kal dunam légang, asin méponam légang, odokké Mising réngam kísapé ngok channel sém subscribe te, odokké ngom appíng Mising réngam ngom support te, odokké émpila ngok channel sém subscribe te, odokké bell icon dém si dobai lík bilang. Odokké guys, ngoluk video sé sewong abai, odokké thanks for watching, bye bye. Mwah.